posachedwapa tikupasirani nkhani imene yaululika makamaka kutula pansi udindo kwa mayi Agnes Nyalonje pa Times Talk Show lero lino pa Times Talk Show. John Bankuku komanso PK akambirana nkhani zingapo komanso ayankhulana ndi ena kufufuza nkhani imeneyi kuti kodi chikuchitika ndi chani, chinachitika ndi chani, kapenanso zikukhala bwanji pomako kapena kuti mdziko muno pamene mayi Agnes akhala oyamba kutula pansi udindo waukulu ngati umenewu ndipo afotokoza zifukwa zake. Takhalani pompo taonerani program yonse. Lola kuti ino resignation yanu ija kodi mukufuna abe kupita kuti ine tupachana ndikupita chabwino panopo mutakupita ndiye mu December la muno ndi pamene tikaona July, August, September, October, November, December, almost 6 months later ndi pamene azayichoka pampandopo ndiye pali mafunso onena kuti zimene zimakamakaza khala bwanji kodi kuli nkhani kuseri kwa chinthuchi kapena nkhani yake ndi yomweyi kodi pamene munthu amayi ameneyi amaganiza bwanji mpaka ndithu nduna kutula pansi naka chifukwa chimene akunenachi kuti imfa ya malemu Chilema inakhudza kwambiri kuti kukhudza kumeneku tikumvetsetse motani mukuti mpaka nduna kukanena kuti ineyo basi zitule pansi tingaphunzirepo chani ena atsogoleri kwa zimene mayiyu wachita kuti ndizotheka ndithu munthu kukhala nacho chiganizo personally ndikunena kuti ineyo on principle definitely I will not continue in this role because of ABC and that role being state minister waboma nkhani ili m'bwalomu ndi imeneyo. John nkhani yopatsa chidwi imene PK wafotokozera kunena kuti zimaoneka ngati kuti it's a taboo kuti ku Malawi kusiya udindo ngati wa unduna uja sizophweka kwenikweni chifukwa pali zambiri za mtendere ndi zina lakamati ndi mpando onona. Yes, kumakhala mapwevupwevu chichewa china. So kubwera nkunena kuti TX or VX ndikuisiya tengani zimagambolo zimene zija zili mafuta ake ochulukira apa mwezi malita ambiri ndiye kuli kumakhala wamfuti wapolisi kuli driver kuli ndithu ma benefits ndithu ngochulukirapo chabwino. So kubwera nkunena kuti ndazisiya nkhani yonena kuti mwayi yala bwino kunena kuti kodi zikutanthauzanji komanso tiphunzire chani mwina mulamuliro wapanopawu wa democracy. Yes, komanso wa chakwerawo ndidaonanso a Reverend Morris Munthali anasiya ali special advisor anthu kumanena kuti akugwira konkoko amenewo ndi adafotokoza mwina mwachindunji zifukwa zimene adasiyira ndankanena kuti athisi ndili comfortable kupitilira ndi zimene zina ndikuziona so ndikufuna kusiya kubwera kwa mayi Agnes Nyalonje ever since sindadziwe ngati munthu wandale proper. She's a technocrat. Kwambiri ali ndi bias towards zamaphunziro education. Anakhala pajaso nduna kumeneko asanabwere kuzakhala minister of labor. So afotokoza iwo kunena kuti kweni chimene chidawakhudza ndi imfa ya Saulos Chilima. Ndiye munafotokozanso inu kunena kuti yowa mmene amapita kukhala ngati nduna anapita kuchokera ku chipani chija cha UTM. Zurantauza kunena kuti mmene ndikuganizira ine ndiye kuti anali ndi allegiance ina imene anali nayo kwa mtsogoleri wawo nthawi imeneyo wa chipani chimenechi cha UTM. To the extent zonena kuti inu muonapo nthawi zina mwina ife amene taphunzira nsukulu zina mbuyo mu mphunzitsi oti amakuphunzitsani makamaka ma private schools akangosuntha skulu kale za kumidzi kupita kwina
ana amatha kuchoka nkutsatira kuti nafenso tikaphunzira kumene akaphunzitsa iwoko because ukukonda zimene amakupatsani so nkutheka makuti mayi Nyalonje sanakachipanga manage the thinking, the imagination yonena kuti abwana anga amene ndaona ineyo ndikumapanga ado kulibe konso and probably circumstances leading to his death because ambiri tinene chilungamo imfa imeneja idavuta kwambiri so okhalano mwina mwana wawo sitingapange 40 kwambiri kunena kuti chimenecho kukhala chifukwa chokwanira wina amatha kuona kunena kuti ine mmene ndikuzimvetsetsera ndi mmene zachitikiramu sindingakwanitsenso kukhalanso nduna in this administration ndikutani ndikuchoka whether that reason is just enough tigwirisa ntchito zimene tikudziwa pakadali pano koma mwina tikamalowa mkatimo tikhale tikufufuzana kuti kodi so resignation ya mu July, August, September, October, November mpaka na kufika December kodi tipanga speculate chimene chinkapangitsa mwina apule kuti munthu asamvomereze because to me ndiye kuti performance up takhala opanda minister effectively that has to be the case munthu amene anena kuti ndikufuna kuchoka ndeni kunena kuti takhalabe kwachokapo yeyo kwachokapo by all means literally correct so mwina tikhala tikuyang'ananso that aspect kuti kodi how quick can we make my decisions of especially maudindo akuluakulu ngati amene wawo ndizofunikira mwa mtundu wanje ndiyambe nchoncho political experience pali phrase imene yoyo imene nkhani za ndali ndizovuta kwambiri chifano bwana kuti inuyo chito mwayitula pansi but I guess does it happen in the private sector? I think it does. It could kuti munthu wanena kuti general manager wanena kuti ndikuyitula pansi the board ndikunena kuti bakhalani akuseva notice mwina akuseva notice koma kungoti bwana ndizimene zozo nkhani ili mbwalomu ndi imeneyo especially the aspect yonena kuti period imene iyi amagwira samagwira because iwo anayanda chokapo. I've got a scenario some 2 weeks ago if not a week ago kumabwera mafunso ena parliament amene achiwiri kwa mkulu wa nyumba ya mbali ya boma Mai Khumbize Kandodo Chiponda ankanena kuti mafunso amene akupita kuza nduna za ntchito amenewo tiwapange kaye tikhenga tapange kaye hodi chifukwa anduna okuti ayankhe zimenezo kulibeko osati anduna watuluka atali mdziko she was still in the country kwa mafunso awuko samayankhidwa then imeneyo ndi yankhoto la funso lanu lija loti kodi amagwira ntchito it means kuti kumene koko nkuti nkhani idadziwika I think apapa zinafika poti no munthu yakuchokadi akutulukapo so sizinathekenso kuti sindikuziwa kuti anakanika ndiwo kupita ku parliament kapena anakanikiza ndi anzawo kuti nthawi yakwana we can only speculate so mu programu iyi lero Jonah tilinawo akatswiri oyang'ana nkhani ngati zimenezi nkhani za ndalezi alipo anthu amene amatha kuzitambasula Victor Chipopsha tilinawo mu programu imeneyi mwazuka bwanji Chipopsha? Ndadzuka bwino kaya inapike moyo wabwino tithokoze kuti tili limodzi George Phiri moyo uli bwanji lero? Ineyo ndili bwino kwambiri kaya inapike ndi apa nkuku kumeneko mwadzuka bwanji kunoko tonse ndithu moyo wangwiro ndithokoze kuti tili limodzi mkatikatimu tikhalanso ndi atulankhani athu madera osiyanasiyana chifukwa nkhani ndiyokhudza Malawi ndiye kubalaka tingoyerekeza tili ndi Blessings Makuwira so I think Blessings Makuwirayu akuyenera alowe msanga ndi apemphe anzathu uku ifo iyeyo ali ready pakali pano kuti ayankhule ndi Malawi koma tikudikira kuti zimenezo zichitike ndiyambe ndinuyo Chipopsha nkhani imeneyi ili mbwalo ndi imeneyi ikukambidwa chifukwa chokuti ndi zinthu zachilendo sitinganamizane kunoko sizimachitika kuti nduna mpaka nakutula pansi udindo payekha ndikupereka chifukwa ngati zimene zandi chifukwa chimene anena nduna former ndunawa
akuti imfa ya mtsogoleri wa chipani chimenechi amene anali vice president Dr. Chilima inachita disturb kwambiri kuti anafika poganiza kuti sangathe kupitiliza kugwira ntchitoyo ndiyeno anapemphera kuti apitilize. 6 months later she's out of cabinet. Achipopsa zikomo kwambiri PK ndizoona kunena kuti zomwe zachitikazi ku Malawi sizichitika wamba. Chingerezi chake tinene kuti it's unprecedented. Kupeza munthu kutula pansi udindo on principle. Kumaiko anzathu zimachitika ndithu nduna kuona kuti ineyo mene zinthu zikuchitikiramu sindingathe kupitiriza pa udindo umenewo. Tinaona hapo even ku Britain Prime Minister David Cameron kunena kuti ine ndikutula pansi udindo chifukwa cha anthu omwe ndikuwatumikira akufuna zosiyana ndi zomwe ine ndikufuna. Ndiye ndingapitirize kuti ndikutumikireni. Koma kwathu kuno oro nduna azikhala kuti akuimbidwa mlandu akuganiziridwa katangale satula pansi udindo. So choyambirira ndicho kuti ayamikire anyalonje chifukwa utionetsera kuti ndizotheka kugwira ntchito on principle osapangira zinthu kuti akufuna kuti iwo azipeza ma benefit. Chifukwa kunena chilungamo umene anenera Jona mpando umene uja ndionona ndithu. Achipopsa pepani hold that thought. Ndiyankhule ndi Blessings uja ndimanena kuti alipo. Please hold that thought chifukwa mupitiriza exactly pamene mwayimirapo Achipopsa. Blessings Makuwira ku Balaka kuli bwanji kumeneko? Balaka kuno kwambiri kwa zuwa basi zuwa la mphamvu kwambiri. Tikulidziwa dziwa la kwanuko. Nkhani ili mbalo ndi imeneyi mzimayi uyu mayi Nyalonje kutula pansi udindo ayilandira bwanji amene Amalawi amene uli nayo kumeneko? Ine Blessings pakali pano ndili munsika umenewu wa Balaka main market amene munakumana ndi anthu angapo amene amamvera program imeneyi yakulinji ndiye kusatayisa nthawi kwambiri ningowafunsa kuti nkhani imene yayilandira modern mwasatuze zina lawo kuti ndi ndani kwasamachokera kuti bambo takupezani pano pa shop yano nkhani imeneyi mwayilandira motani poona kuti nduna ona za ntchito yasiya pasi udindo wawo zomwe zili zoyamba ngati dziko la Malawi kuyamba munthu za zina lanu? Ndithokoze kwambiri ine zina langa ndi Makifale Kasinja kuno ku Balaka. Nkhani imeneyi ndayilandira bwino kwambiri pakumva kuti nduna ya za ntchito yasiya yokha udindo wake. Koma zimene zikuthandauzanji poona kuti udindo uja ndithu mukuziwa kuti nduna pofukana kusiya udindo wake zimene zikuthandauzanji ine amene mukuyenera nkhani imeneyi? Nkhani imeneyi ikutanthauza bwino kwambiri pamene iye anali nduna ndikusiya yekha udindo chimakhala chinthu chodabwisa kwambiri ku mtundu wa Malawi. Komabe amene mayi Agnes Nyalonje pakuona kuti unduna wawo unali wokoma komano nkupanga resign ndoti nkati uma undunamo mwapezekamo chowawa chimene achiona kuti sebwino munthu ukhala wosangalala koma moyo wako kapena mtundu wa Malawi pali chowawisa china chake. Ino kuona kwanu ngati Malawi tingaphunzirepo zotani zimene zachitika zimenezi? Chimene ndikuona ine anthu ambiri amakhala maudindo osiyanasiyana pamwamba kwambiri koma mkatimo muli zowawa zimene zili zophinja Malawi ena mbirimbiri nde iwo amaona kuti mwina azisangalatsa iwo ndi apabanja awo pamene mtundu wa Malawi wochuluka ukumva kupweteka. Mene monso nimene alankhulira bambo amenewa komanso apaso ndi bambo winanso amenenso akufuna athirirepo omulongo pa nkhani yake omweyi. Bambo kusatayisa nthawi kwambiri tuzeni zina lanu nkhani imene imayimvetsetsa kuti nduna ya za ntchito yasiya pasi udindo wawo zimenezi zikuthandauzanji kwa inu? Ine zina langa ndi Semu Mwale komano gatasiya udindo wanaona kuti muli mavuto ena ake amene apezeka mkati mmene momwe chifukwa anankhala kuti muli zabwino anakatha kupitiriza koma anaona kuti sangapitirize mkati mwake muli mavuto amene angathe kusekeza anthu ena sangapeze mumtendere chifukwa wasiya udindo umenewo. Inu mwayilandira modani nkhani imeneyi? Ine nkhani ndayilandira bwino kusiya udindo chifukwa unaona kuti mkati mwake muli mavuto amene angathe sangapindule nawo komanso anthu ena afinyika nawo sangapite mtendere. Mene monso ni mene alankhulira anthu kuno ku Balaka iwo alunjikapo naona kuti mayiwu wachita bwino kusiya udindo wake chifukwa chinaona kuti mwina maka amapa kutentha mkati mmene momwe ndi anaona kuti asazumirize kukhala pa udindo umenewo.
Ziwa kwambiri ndikuthokoze Blessings Makuwira ku Balaka. Chabwino tibwerere kwa Chipopsa apapa ndikukumbusidwa kuti akakasi koyamba kwenikweni koma ndikoyamba in 12 years chifukwa chonena kuti mu 2012 atupere muluzi anatula pansi udindo ngati nduna yoyang'anira nkhani za mapulani achuma, Minister of Economic Planning and Development. November 2012 atupere muluzi nawonso anatula pansi pa zifukwa mmene unafotokozera mwina simunanene kuti nkoyamba timati nzachilendo zimachitika kawiri nanga ndizo tikuyang'ana 2012 and then 2024 it shows you it's a rare thing. Achipopsa mumayankhula mumayamikira amayiwa poyambirira pake. Ndeno nganiyo ili pawiri. Malamulo legally and morally. Legally anyalonja ali ndi ufulu otuluka kapena kukhala mu cabinet. Morally zikuonesanso kuti munthu uyo ndi munthu otani chifukwa tiyang'ane kuti siokha omwe anali nduna yomwe inalowa mu cabinet chifukwa chokuti ni membala wa UTM, kuliso anthu ena correct omwenso ndi ya UTM koma iwo aja anatsala and tinaona ena mpakana kupanga jump ship kuna kuti ya basi na UTM ndaisiya ndalowano ku Congress. Ena khalabe nditukonko koma anyalonje on principle ananena kuti ineyo nalowa chifukwa cha UTM. And now tiyang'ane no munazafotokoza za ma circumstances omwe anazungulira imfa ya Chilima. Tukumbukira nthawi imeneyi kunali kukokana kwa akulu a chipani cha UTM. Kunali apapanga hodi ma press conference kunati akuti asabwere kumaliro kusoza kuti panali pungwe mafunso kuti amalawi ambiri mwina sanayankhidwe mpaka napano. So kutula kwa pansi udindo kwa anyalonje kwabweresano mafunsoso ambiri kuti ndi chani chomwe iwo aja kudziwa chomwe ife siti kudziwa ngati amalawi chomwe chinapangitsa mpakana kunena kuti ineyo sindingapitirize kukhalabe pa unduna chifukwa imfa imachitika. Death is natural. Komano and the death should not cause you kunena kuti ine ndikusiya pasi udindo ngati kunena kuti iwo aja magwira ntchito chifukwa cha Chilima sindinganene choncho chifukwa iwo aja amatumikira amalawi. Komano mwina pali zinthu zina zomwe zinapangitsa kunena kuti akukhala ngati anthu omwe tikugwira nawo ntchito sindingapitirizenso kugwira nawo ntchito. So mayankho amenewo ali nawo ndi anyalonjewo osati ifeyo. So zomwe zachipangitsa izizi ndizokuti zangotipangitsa amalawi kukhala sindi mafunso ambiri pa mafunso ambiri omwe tinali nawo kale pa imfa ya Chilima. So mwina ndiyambe choncho anzanga George mwina anga take over from there. Musana chokepo mumalize ndi reflection on nkhani yowayimika sopano kuti chabwino resignation yanu tayilandira koma mudikire kaye musaitingoyimika kaye ndi kupita mpaka na miyezi 6 aspect imeneyoyo mukumayiona bwanji? I think John anayankhula bwino kunena kuti all we can do is speculate. Komano my speculation would be akanakhala kuti nthawi imeneyi jayi a president avomera resignation ya anyalonje ndi kutengera how tense the situation was nthawi imeneyi mwina zikanatha kubweretsa chaos in terms of the governance of the country. But now you'd be talking about resignation ukukuli imfa. Now the mwina pakana kubwera mavuto no ena nchaka ya president ananena kuti mwina saimani kaye kuti mphepo iyi iduse kaye ikadusa mphepo iyi when the country is at least getting stable amalawi mitima ikukhala pansi mwina that would be the best time kuti no mupange no resign. Ineyo my speculation would be that mwina president na apanga kaye hold chifukwa cha chimenecho. Komano having said that mmene tanenera kunena kuti miyezi 5 yomwe yadosayi amagwira ntchito kapena samagwira ntchito. Mwayankha kale kunena kuti ku parliament amayimirira ndi anthu ena akhozi kandodo kumize kandodo. Now sitikudziwa kuti amalandirabe ndalama za amalawi amalandirabe ngakhale anatula pansi udindo.
So those are the questions. Ngati zili choncho kuti amalandirabe, it means that anthu omwe they have lost Malawian. Chifukwa chokuti ndekuti they were paying the hard-earned taxpayers money kwa munthu okuti sakugwira ntchito, chomwe chili chinthu chopweteka kwambiri kwa Amalawi aini ake achuma, aini ake omwe amalemba anthu ngati amene achawa kuti azatumikira. Very good. Muime kaye pamene popo, pamene tukupita quickly kwa George Phiri. Phiri, nkhani ndi imene iyi, chizungu chimene anagwirisa ntchito anzathu akuti unprecedented. The last time zinachitika zimenezo was in 2012 November, pamene atupere muzana atula pansi udindo wa unduna in different circumstances. Ulendo unoza chitika so 12 years down the line. Mukuti bwanji? Ineyo mmene ndi kuonera apa pali maphunziro ochiruka oti tingaphunzirepo ngati dziko. Right. Mwina tione kuti kodi mudziko mwathu muno anthu amafunsidwa kuti achite resign chifukwa ntchito imene analembedwa kuti ayigwire imapezeka kuti sikugwiridwa ngati imene wolemba ntchito amayembekezera. Ndipo zimene zakhazikambidwa koma pakupezeka kuti palibe amene amachita resign. Tikakamba nkhani ya resignation iyi tiyenera kuyika aliyense akhoza kuchita resign ngati womulemba ntchito sakukondwera, sakusangalatsidwa, sakukhutira ndi imene agwirira ntchito. Nzanga perekapo chisanzo cha David Cameron ku UK. Anachita resign kwa mmene amagwirira ntchito si mmene anthu amayembekezera, si mmene anthu amafunira, kotero kuti samakhutira ndi kagwiridwe kake ka ntchito. Ndipo zinapangisa kuti iyeyo achite resign. Taonapo mayiko akunjawa ngakhale prime minister kapena president amachita resign ngati anthu sakukondwera. Koma ku Malawi zimenezo sizichitika. Sizichitika ngakhale kupezeka kuti pali crisis mdziko chifukwa cha kapangidwe ka ziganizo ka munthu amene akugwira ntchito imene yabweresa crisis iyo. Koma kuti iyeyo atule pansi kunena kuti ndikuona kuti mmene ine ndikugwirira ntchito sizingakwaniritse kuti chikwaniritse zimene akuyembekezera ine ake dziko amene anandilemba ntchito. Zimene sizichitika. Ndikunena pano mdziko muno mwakhala ma crisis ambiri amene achitika nthawi tingotenga mwina period yomwe ya zaka 4-5 pachitika ndithu zambiri zoonesa kuti unduna uwu kapena apapa ngakhala president amayenera kuchita resign sizili bwino, koma palibe amene anachita resign. Ngakhale pakamwa pawo patanena kuti ine ndikazalephera nthawi yakuti ndizachita resign, ngakhale wolankhulawo kanachite resign. Zimene zikuonesa kuti tili ndi anthu osiyana-siyana vena angofunapo mpikiyo ndalama zilowe basi. Kaya agwira ntchitoyo, kaya sagwira ntchitoyo, kaya ntchito igwirika bwino, kaya sigwirika bwino, koma iwo bora ntikiri kuyenda. Zimene tikuonapo. Ndiye tikabwera pa nkhani ya manyalonje. Choyambirira ineso monga chitira anzanga ndiwayamikire kuti amayiwa akuoneka kuti ali ndi umunthu. Akudziwa mbiri yawo kumene akuchokera, kubwera kundale, kubwera kukafika kukhala nduna ya boma. Akudziwa, ndipo akudziwa ubale umene iwowo anali nawo ndi malemu Dr. Saulos Chilima. Mmene zifukwa zake zochitira resign akufotokozera. Zikumveka kuti amayiwa anandikondi ndi mtsogoleri wa chipani chawo kwambiri. Chimene ndi umunthu ndithu umene amayiwa ali nawo. Chachiwiri nchionena kuti ataona kuti mmene zachitikira mwine sindingagwirebe bwino ntchito ku munthu wina umenewo, anaganiza zoti kuli bwino
ineyo ndifumuke msistemu hii ndituluke kuti mwina wina amene angagwire bwino ntchito abwerepo kuti beni wake otilemba ntchitowa asachite suffer loss ngati mmene ananeneranso anzangawa. Ndiye ineyo ndikuona umunthu mwa mayi olemekezeka Nyalonje. Ndikuona umunthu umenewo umene ukusowekera pakati pa Malawi ambiri kuphatikiza ngakhale amene amakhala pa udindo wa president. Umunthu ngati wakuonesa Nyalonjero ndi phunziro lalikulu kwa atsogoleri wonse, kaya ndi president, kaya ndi nduna, kaya ndi udindo wanji. Umunthu ngati ukusowekera ndipo ngofunikira. China ndinene kuti amayi Nyalonje zimene achitazi afuna kuphunzitsa Malawi kunena kuti zinthu zimakhala bwino, zinthu zimalakwika, zinthu zimayipa. Koma ifeyo umunthu wathu zitithandiza kuganiza kuti kodi nditapitiriza zikhoza kukhalabe bwino kapena ayi. Ndiye kutuka muone kuti June kwa ngozi yachitika, July akuchita resign. Mukhoza kuona kapena tikhoza kuona kuti nthawi ikugwirizanadi ndi chifukwa chimene akuchita resign, kuti akuchita resign chifukwa cha ichi. Chifukwa ndi pafupi. Koma akanakhala kuti resignation ya mayi Nyalonje ikuchitika December uno, mwina tikanakhalanso ni mafunso wena kuti iwa kunena za imfa ya Chilima kuti ndi imene akuchitira resign December. Pachitika zambiri pakati pa zokhuza ndi imfayi, koma iwo sanachite resign bwanji nthawi yonseyi. Ndipo yang'ana zinthu ngati zimenezi, kwa ineyo ndikuona kuti mayiwa ali ndi umunthu komanso ali ndi cholinga chofuna kutukula dziko lino kuti the country should not suffer a loss. Ndiye ikhale phunzironso kwa nduna zina kunena kuti nthawi zina ukakamira pampando timaononga nazo zinthu. Dziko limasauka, dziko limavutika chifukwa cha anthu amene akukakamira pa udindo pamene ntchito sikuyenda. Amayi Nyalonjewa ngakhale kuti a president apezeka kuti avomereza resignation imeneyi mochedwa ngati mmene zachitikiramu, ndiyamikire zimene anzanga amene tili nawo apa pa panelo kuti afotokoza kunena kuti mwina amaona kuti pakhoza kukhalanso crisis, kuti ukukuti ukamba za imfa, ukuti zikamba za resignation ya nduna, kuti zikwa zinthu zonse zili ndi impact on government governance. Ndiye tikaona pa governance imene dziko lino lilipo, inde tikhoza kunena kuti amaona kuti mwina apapa sizikhala bwino nditachita chiganizo choti amayiwa ndilole resignation yawo panopa. Sizikanakhaladi bwino chifukwa amene mwalirayi ndi president wa chipani cha UTM chimene ali nacho pa ubale woyendetsa boma limodzi. Ndiye nduna za kumeneku ayambe kuchita resign, nkutheka kuti mwina onse amene anachokera kumbali imene akhoza kuchita so resign following amene wachita resign iyo poona zifukwa za zimene zawakuza. Inde mwina mawatha kuona kumeneko koma amayenera kudziwa asa president iwa kuti ngati munthu wachita payekha kuchita resign, munthu uyuyu ngakhale titamuza kuti upitirize sapitiriza ntchito ija ngati mmene inalilikali momentum yake imachepa. Mmene mwayankhulira komanso mmene onse akuyankhulira apa zikuoneka kuti Jonah anthu akugwirizana kuti the president did the right thing kuyikana kuti resignation imene isatuluke at that point in time, kuichita hodi ndi kuzayivomera 5 months down the line. Pali kugwirizana kotero, he managed the situation well. Titha kumaganiza choncho mbali ina. Kumbali ina ku nduna ku a sitting minister kupanga resign zimakhala ndi tanthauzo lina pa administration.
So kuti munthu akupanga resign zimene tupanga speculate pano pasi utatumve mmene amalankhulira anthu amene amalankhula ndi Blessings Makuwira kubalaka akuti amenewo ndiye kuti auna china chake mkatimo auna china chake chimene sichinasangalatse. So nduna kupanga resign the appointing authority would rather fire that minister. And not you understand? Kunena kuti mwina another speculation. Mwina president amaganiza kunena kuti akaitopanga resign yekha I might be embarrassed kuti ndunazi kuthawa chani mu cabinet yanu. Zikhala ndi reflection on me. Mwina ndipange reshuffle kapena. Because mukapanga reshuffle we wouldn't have been talking about all these praises we're talking about. Yokuza ndi Anyalonje. Because manumana kuti ndikuti samatha ntchito. Awachotsa. This time around she's scoring highly because akukhanga kuti wachoka in principle kunena kuti no I think ineyo sindingapitilize. Nkuyang'ana zina zili zonse zimene azipanga forgo ma benefits machani what if akanakhala kuti alipobe mpaka na chaka chamawa ndizingati zimene akanakhala kuti akuzipeza. So mbali ina much as we are praising the president kunena kuti amayang'ana situation at that particular time komanso nkutheka kunena kuti mwina amaopa that kind of embarrassment kunena kuti ndingwasiya apite mwina kapena ndipange fire cabinet. I can even speculate probably he was indecisive. Okay, Jonah ndakumva apa mkulu wina amamvera program nthawi zonse akunena kuti anthuni nthawi zina tamanena nizoona this situation was well managed by the appointing authority. Muganize zimene zinakachitika in July, barely weeks after the demise of the former VP. Imene hii situation imene was very well handled by the president. Kudos to LMC. Akutero akuti ndithu President Jagwera anaita pamene baba according to this gentleman. Koma let's go to Mzuzu now. Ndisinabwererenso kwa Achipopsa. Bernard Muhone ndikudziwa kuti uli bwino, that's why uli kumene kwako kuntchito. Uli ndi Amalawi tafunsa iwowa kuti bwanji. Chabwino ndi Amalawi angapo fike chamba mwina chiyambire ntino ndisina wachilendo ino. Zonadi ine ndi Augustine Faro Jere ndimakhala kwa Luwinga. Kani mwayiona bwanji. Kani ya kusiya udindo kwa Mai Nyalonje kuli ndi maphunziro angapo ofunika kwambiri kuti Amalawi tutengepo. Choyambirira ndikuiona nkani mbali ziwiri. Mbali yoyambirira Mai Nyalonje aonesa umuntu umene Amalawi tikuyenda kuphunzirapo pamene papo. Kuno ku Malawi tili ndi khalidwe lonena kuti tizikhala ku group kapena kuti kumbali imene zinthu zili zokoma. Mwachisanzo tinaona kuti pali maudindo angapo amene anali ku bomako ochoka ku UTM anachita chipaka defect kuti aenda choka UTM ndalo wa MCP. Cholinga chake china ndije nawo ku bomako. Ndipo sio kawo alikwambiri hivi na president amene mena angapanga campaign amanena kuti ndikazaka nikopanga deliver in 1 year or 2 years or so ndizasi yapansi ulindo koma zwe sana chitepo ya why mpando uje ndokoma kuboma kunkokoma kumakhanda ama ndiye antsafuna kuchoka ako ya saona anthu ambiri akuchoka kuzipanza zosusa kuboma chichina tikaje nawo koma Mai Nyalonje aonesa kuti umuntu ndimene mafunika pa moyo wako ngati kuna zinthu zili bwino kupanga kapena zimene kupafuna sizi kuteka siya udindo kuja chiwa Malawi sakukonda zimene zake kuchitika chitenge kufuzo amene po. Number 2 number 2 ngani ndikuona somebody ina ngati stima kapena gali moto ikunyamuka ulendo ndio kuiona siri bwino gali moto yo fika ndi bwino kusikamo. Gali moto kaiona siri organize fika nayo ulendo watika masamba apo ndi fandi masure so pa gali moto itaona gamo de siri bwino fika nayo sikamo kuja kali nthawi yabwino kusema ndi kwa suka kuti sogolo ko kala imapanjira nyumba iyi kuti amulirayi it's organized pakali pano
tisaziona munjira zingapo. Just recently last week ma members awiri aku MCP kumpoto kuno apanga resign ku MCP kulowa ku DPP. High profile members alandidwa chipani cha DPP aona kuti nyumba iyi yasokonekera kumene kuipitako sikuli bwino. Amanya lonje just doing the same. Okay. And atoko dinalichi ine abati nkoma. Mwikona bani kalimene. Kani nda iwona bwino amanya lonje maganizo awo ndabuno kwambiri. Ndiposa first this one mafuso chuluka kuti iwo ata pensa kwa president kuti ine ndatura pasi udindo amaka kabisa sipaya radikira nika. Iwo so mwina kana kanimba lina kana kuto kuti ya manika kabisa sipaya is. Komano ndekuti apapa ku chipande kusikulibwi. Kizeko jana Malawi kwa yo. Amati kuzilepo udiera sera bwino tisaka kamire zenu zote ukona kukola kuika kumaka kamira chwa kuti ndalama ai. Nditudwa. Moyo apike. Yes sir. Program yokoma yonona ya mafuta ngati ndikuyamikireni choyamba. Apa nkuku mwachula zendo zabwino ndikuyamikireni chabwino. Manalisi athu mwachula zendo zabwino ndikuyamikireni chachikulu Amalawi tisakhale ndi dyera tipange zimene Amalawi anatituma. Ngati kuntima ukuona kuti sizi kuyenda tiye tipange zinthu tiye tipange design tiresira anthu ena ayendese ziko ndilatu Malawi ndi watu sizapita kwina ziko azike konguti ndilatu imene yote ziko makwambiri Bernard as usual ntchito yabwino ukhale ndi tsiku labwino. Jona mene ayankhulira kunzuzu ndi mene momo apa tili ndi uthenga kuti Atupele resigned, his father also resigned, and this is in line with international norms. Ministers don't resign each and every year, even internationally. It's once in a while. Liuze ni dziko zoona Malawi is not an exception. Jonah. I know kuti mbali ina akuyamikira kuti zabwino otha kupanga design. Yeah. Ndimafuna ndikulankhula choncho kunena kuti I think amene swala nkhula kunzuzu andilankhulira bwino on one hand. Yeah. Tili ndi nduna zina. Sitokhala kuti tinazo pano tinakhala nazo po mbuyomu. Yeah. Tosefe nkumachita kudziwa kuti this minister I don't even know why adakalipa mpando huu kuti akutanipo. Zochita kwathu timati sowe sizikuoneka kuti akupanga mwantundu wanji. Everything zimene akuyenera kuti atsogolere iwo ngati anduna it's going south. Sizikulongosoka. Nkumaita kunena kuti kodi akudikira cabinet reshuffle. So paranthu enake even my MPs, even kaya ma councillor, even kaya president wa dziko now and before. Amachita kudziwa zune kuti inende saname dzandivuta. Komano amakadikirira no pa ballot to be embarrassed. So ndimekunena kuti utha kuona wekha kunena kuti komatu ine saname. Zinthu ziwiri zikundivuta ndi ntchito yangayi. Mwina ma deliverables amene ndimenera kuti ndipange deliver zikundivuta ndisiye. Number 2 zimene ndinkaganiza kunena kuti po watumikira Malawi zidzichitika mwantundu otero. Tikakhala mu cabinet imo. Koma sizikutheka ayi. Pamabwera zinyang'anyang'a zina ineyo cautious yanga. Sindingapitirire on this path. Umathaso kusiya. So ndikugwiza ndame atumize message yo. Sizimachitika chifukwa kuti kuli zodyaiya mbali imeneyo. Okay. So nkhani ya integrity and principle, following principle achipopsa tinene kuti even imene aunenera amene atumiza uthenga umene kuti even internationally Malawi is not an exception. My resignations at cabinet level sizichitika tinene kuti it's a common trend across the world kuti it's not an exception ku Malawi kuno kuti basi nondonazi there's not much of principle and integrity. There's a lot mena yankhulira anthu nkhani ya kuti ayi imakhala pasogolo. Pachingerezi pali chizungu amanena kunena kuti the only currency that you pay to each other in politics is loyalty. Kukhulupirika. Now context ina yokuti tione nkhani hii mina tibwenzerane mbuyo pang'ono ngozi jaisana chitiki. Kunali mphekesera zazikulu zimamveka kunena kuti vice president amafuna naonso kuti atuluke mu Tonse Alliance.
and nkhani imene ndiyoti yakhala ikukambirana tikukambirana mdziko muno. So kutengera context imeneyoyo tikhozanso kunena kuti mina anyalonje of that idea kunena kuti tiyeni tituluke. Now itachitika ngozi a vice president mtsogoleri wa chipani chawo anaona anyalonje kuna kuti asingi ndiye kuti panopo ndi nthawi ine kuti mina tingopanga zija amafuna tipange kale bwana zija since he is no longer here. Now integrity yo ikubwera pamene popo, loyalty ija ikubwera pamene popo, chifukwa chokuti mmene tanenera chikhala kuti analimo okha a UTM mu cabinet tikananena kuti mina is nothing special, komano tikupanga compare and contrast ndi kuti kuliso anthu ena omwe anali mu cabinet imwe onse so achipani cha analowa cabinet chifukwa cha UTM koma sana pange resign. Which is now we are comparing kama issue ya integrity tikuitengera nombali imene yoyo kuti tikupanga compare kuti chikhalidwe chomwe aonetsa anyalonje tikusiyana bwanji ndi zikhalidwe zinazo. Kunena kuti kupanga resign minister is a strange thing komano tikutengerano ndi circumstances ndi context yomwe zomwe zinthu zachitikira. I think ndi nchake nkhani ili yokuti mpaka nati kuikambirana chifukwa kutula pasi udindo even in context ya honorable Atupele Muluzi kutula kwa pasi udindo sa imene ijandi chifukwa chokuti anasemphana zichewa ndazitsogolera chipani cha PP ngati ndisakula kuitsa sana yankhulidwe bwino nthawi naje kubangochi ndi mtsogoleri wa chipani cha PP wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha PP nthawi imeneyo. I think ndi zomwe zinapangitsa Atupele Muluzi una kuti ine ndisakakamire kukhala mungalawa yokuti sindikufunidwamo. So context iso ya kupanga resign kwa Atupele Muluzi kunali kosiyana ndi context ya yomwe tikukambira za kupanga resign kwa anyalonje. So I think tisangopanga treat zinthu broadly komano tizipange narrow down kunena kuti zachititsa ndi chani kuti izizi zipange resign, and that should be the gist of the matter yomwe tikunenera kuti anyalonje aonesa integrity chifukwa cha circumstances surrounding kuchoka kwawo. Andiso utaona chipani cha UTM atsogoleri analengeza kunatoke ifeso tachokamo mu Tonse Alliance sisi kusiyana kumene ndikupanga resign kwa anyalonje koma pali anthu ena muchipani cha UTM omwemo amene kuti ife takalibe mujani mu Tonse Alliance. Again it points to the issues of integrity kunena kuti anzana kunena kuti achokako iniwe mukakamira chifukwa chani. So those are the kind of things that mina tizikambirana surrounding resignation ya anyalonje. Okay. Before you come in, Jonah, akuti pali comment about firstly Nyalonje has shown humanity which a lot of Malawian leaders don't have. Secondly, the president has also shown maturity in handling this issue. He didn't want to reshuffle after he was told of this resignation. Our president now so which he could easily do. And I got reshuffle after resignation. It was the wrong timing, wrong time. Both parties. The president, how he handled it by refusing to announce the resignation, and Nyalonje for being a very integrity human. They handled this very sensitive issue very well. Ena akunena kuti Anthony si munthu wamba amene angachite zimene achita mai Nyalonje mmene anenera pankuku za mpando umenewu ndiwonona zedi. Ndiye munthu kuti akaganize kuti akuzisiya zimene zizi munthu ameneyo it's either wa misala kapena wa integrity yapamwamba kwambiri. So kudos to mai Nyalonje koma musanene anthu enawa chifukwa mpandowu ndiwononadi akutero. Sitatsutsa nawonso zimene dimension imene apereka achiposha yokhuzana ndi UTM ku alliance immediately after Nyalonje kulengeza kunena kuti ndasisiya anjawala nene wa UTM akunena kuti awandasonyezadi kuti member wa UTM reaction yawo so iza kunena kuti expectation ya anthu aku UTM atamwalira achilima komanso UTM itachoka mu alliance was kunena kuti every other minister amene that time adapangidwa appoint ali ku UTM malemu chilima alipo
amayeneranso kuti achoke. Tisanamizanebo Jonah, that's the right thing that was expected with the UTM ministers would have done. Yes, Komano, Ineso on the other hand, pang'ono I would slightly disagree. Chifukwa jonena kuti mwina mtsogoleri wa dziko powasankha anthu and Ineso povomera kudikhala minister. Ndimapanga rise above the party. Which is a debate questionable. Yes, Komano, nangasi umatumikirano ngati amalawi on a larger perspective. Umamutokera kuti ndipo pamene pali vuto la ndale zakuno. That's why it is very easy and kumachita cross the floor kuchoka ku opposition kupita ku. So that's the problem. We are not debating. I'm not debating with you. Komano, iwe PK umaganiza kunena kuti you agree ndi thought yonena kuti because Achilima atisiya. Yeah. Ndi nduna zimene zimangere zaini kapena kuti for UTM yachokako ma circumstances Jonah PK so mina ndingupanga po interject. Yeah, very good for coming in. Yeah. Chinthu chachikulu chomwe chikutisonyeza apapa ndizokuti ubale sunali bwino kale pakati pa between the parties chifukwa let's say kuti ubale unali bwino Achilima ndi achakwera UTM ndi MCP amagwira ntchito bwino imfa yachitika ineyo sindikuona kuti panali chifukwa chokwanira chonena kuti nduna ineyo kuti ineso ndikutula pasi udindo chifukwa chakuti mtsogoleri wanga wamwalira pena anenera Jonah kunena kuti munthu ukavomera udindo umene ujawo umakhala kuti sukuganiziraso za chipani chako ukuganizira zotumikira dziko komano kuti ubale sunali bwino mwina Anyalonje anaona kuti ine ngati mtsogoleri wanga kulibe ubale umavuta iwo aja aliko nanka panopo kuti iwo aja kulibe ndigwira bwanji ntchito nawo anthuwa mina nichakeso chinapangisa Anyalonje unati ine sindingapitirize kukhala nawo mu cabinet imene. Yeah, very good. Nkhani imene ndikunena ine ndionena kuti vuto limodzi limene tili nalo ndi limene lomanena kuti iyayi pamene wasankhidwano ukuchita save dziko siwo wachipaniso. That's where the problem is. PK ndiyo wachipani aspect imene alankhula chipopsa I love it and mwina yabweretsa mtendere mu studio muno mukanavutirapo anjawala anayankhula mikulu wiko ina ku katoto adanena kuti akupangano justify kuti ife tatuluka mu alliance adanena kuti mkango ukafa ana mkango sangaledwe ndi fisi sangaleredwe all right to me tidayesa kumatambasula kuganiza watu kuti sanali comfortable a UTM kukhala bipa ubale ndi chipani cha MCP kapena kukhala pa ubale ndi kutonsa alliance kuti anali ndi zifukwa zimene akunena achipopsa apa kuti kutheka ali kuti ubale kwa mbali ziwirizi sunali bwino ndiye mwinaso in extension to the speculation imene Anyalonje mwina naonso adaona kuti mwina ndimene so ndimazone ene ngati nduna because he sits in the cabinet amaona kuti zimakhala mwa ndwanje we can always speculate kuti mwina naonso sama naluba sunali yani sunali bwino komanso musayiwale kuti pali circumstances surrounding the death imene mpaka pano simaziwika because we are still waiting for zotsatira za ujeni pamene zina za izo anthu ena at that level mwina amaziwa zimene situkuziziwa so there are all those things Phiri muli ndi ulemu wotseka zokambirana zathu maybe before you close Achipofya your last words. So my last words I think ndikuwayamikirabe Anyalonje and tiyeni atsogoleri athu atengepo chitsanzo kuna kuti ndizotheka chifukwa mwina nthawi ina timaona ngati kuti kwathu kuno it's impossible for a minister to resign koma Anyalonje atiwonetsa kuti iyayi ndizotheka kutula pasi udindo chifukwa chakuti munthu mtima wako sukugwirizana nazo zomwe zikuchitikira mu cabinet. Correct. Okay. Thank you very much indeed. Nkhani yokuti munthu akakusankha president ndiye kuti sukuyimira so chipani ukuyimira akutumikira anthu. I think it's a debate for another day. It's a major subject. Phiri muitseka bwanji. Ineyo ndikuyangana kwambiri nkhani imene ikukambidwa ya integrity. Kuti ngati tikuona kuti munthu wanted to serve with integrity ndiye resignation ya Anyalonje iyamikire kwambiri chifukwa ngakhale mmene PK ukunenera kunena kuti inde ukasankhidwa kukhala nduna umachita serve the nation not your personal interest
koma integrity imabwera sofa kuti while serving the nation, while serving Malawians, if you are serving with interest, and you know very well kuti integrity yako can be interfered in the governance, it is good to resign for the sake of integrity. If ukufuna kuti anthu amene kuvachita sevua asawonongeke kapena zinthu zisafike povuta poyipa anthu nkuwonongeka iweyo uli kadali pampando, and you are saying you are saving integrity, saving the people with integrity. I don't think that is true with integrity. All right. Kifukwa anthu amene ukuchita sevuo ngati iweyo ungakhale chinthu chopangisa kuti avutike pena pake, the best way of saving people with integrity is to resign. Ndikwa chake takara tikuonapo kuti inde nzoona ndithu kunena kuti nduna sizichita resign chisawawa, sizichita resign pena paliponse, koma pakakhala kuti pali chifukwa chonena kuti anthu akhoza kuvutika, pali chifukwa chonena kuti zinthu sizili bwino, it's not good kupitiliza kugwira benchito pamene ukudziwa kuti zinthu sizili bwino. Yes, ndiyakumvani George Phiri, ndikuyimikireni pamene popo. Jonah, your closing word. My seconds, nzotheka kupanga design. Osakhalanso kuti wina wake wamwalira pokhapokha, wotakhala kuti zikuvuta utha kupanga design. Yes. Okay. Imene ndi integrity at a very high level. Ndikuthokoze Jonah, ndithokoze atulankhani athu ma station onse, komanso ma technician, maka ndithokozenso ma guest athu achipopsa ndi George Phiri, koma kuoposaposa inuyo omvera. Tikumanenso lolemba. Iyotu inali program ya Times Talk Show imene amakambirana nkhani zikulu zimene zikuchitika msiku